Kubuino je nugui tongmani आजकल त्रिपुराओ chapri bribo asingno bangkha bwsai gnang tetei chela siklabe kharnai bribo asingno bangkha Instagramo reels ni mungoi kislang te khaja bolani brirok basingno bangkha tei phalnai brirok basingno bangkha fiaba tabuk hinike tripurao tipradik chapri brirok ni sago te kaisa ketal bemar hapaika abongka saksangno sasta mafia sasta gangsta sasta gundiwan jugoi buino bui video viral lengmani Oke, hinke bahai tong bahai. Tini sing salainai onek din ni ulo. Teisha hai no hai chapri gangsta rok ni kok rok no tuyoi. Amo hai chapri gangsta gar rok no bro bisi man rok sai deman. Tripura ni capital Agartala wo. Normal bro rok hinke madhyamik pass eng mani ulo. 12th pass eng mani ulo. Agartala wo pornya bagai rent tong layo. Fiava. O chapri gangsta gar rok hinke class 9th failing mani ulo. Hayake matric failing mani ulo. Hayake proyakar mani ulo. Agartala wo rent tongyo. Rent tongoi filigyo enjoy khailayo sarik laike berelayo chilachuli layo afuni lo tamong lai narok bok kaham kino saimano hanke amo hai chapri rok ni bisingo baksakeba nungtangi anusuti kupru hin hinai khoroksano palpal khimili bulayo hanke tei baksakeba nungtangi ani busaino sek hinai khoroksano kani miliwi bulayo hanke suja kokbai sana thangke bui hinke digri ni bagai Agartala tongoyo fiaba o sasta gangsta garlok hinke chapri gidi khai famous na bagai Agartala tongoyo hanke faidi o kokrok no left side toni wei right side thangai tini ni din hajira shuru khailasinai Uff, kom dabo dancer bongna mutung jago insta followers babar na mutung jago chapri brititei gangsta bongna mutung jago teisa buibai kaham buhinjang na mutung jago fiaba faltu tomong tongoi buibai kutuk jakhe buibai bengai jakhe buibai muni jakhe buino bojoli jago Victoria nengba pura khatarnak bacteria ni slaipano se double khatarnak engsiwo ble lachima kirimarok to sago kichapano kerikha jodi sago kichapano lachima kirimarok tongkhe burrititi public place ma ki buino boy viral engla khamu Uff Naina di ba mukhang sibini susto ke pocket khono gei himei moji cross singi busge mata kharap ng jaki tong haram jadi chutia brei hengkia jagbo bacteria no bini tikaja chapri dol bo gia riwi tong tero ani chilano se kyang ke buthar sinai hinei bo se bro buthar tena phone wah oi char furia charai nung daro borok buthar na kok sawi tong omo film ya do omo real life borok buthar ke tamu amno bukcha saimande hankin rok bong ni planning rok no khana bai khana ble hanke bong ni planning ni lota mungkha rok bonuk bai khana hanke borok kuni chapri miliwei abrino bui pemani lotto borok sak busuk se phan gnang hema tong jakna sak busuk ki satisfaction ng jakna nago thangi borok kuni busuk se akong no salayei muni layei tong tok laikna fiaba a video viral engjak nukmani ulo public rok bai kutuk jangmarok nukmani ulo bongni khushi rok tong tok jangmarok phan gnang jakmarok jotto kmawei khisi tiko gya khaiwan jakna saksakna phan gnang wanchugo saksakno gangsta wanchugo buni busa butu nyama ki bumani rok tonek bejalo klainai nung dani busaino seknai lachia denang hini chiri khogei bulai jak brok snaila wah busai pun busai Ning o cherai bai bufuru kaijak kasala asik se bonini busai inke kaijak ma certificate phunukla do arro huddan nang nungya ke busai hini chiri khogei tong Tamo jesela be hamza kamane na dabani ni busai ngi thang ba amte hinke bani ni busai onek bang khana blasa te ni busai no Sekgui hne nrok to bono bulai kha hanke ni asu colt busai hinjang nai khe brok da musuk da na tamo kaisa brok le te kaisa brok no ba ke segi nai man nai ba hino musuk jigma rok abrni batam dus be hino ha jenrok bona asik kaduli ma bulai kha asik no rishinang khe asik no bona muchung khe ni a chapri busai no se boi de tamo bin thamchi ba bunyo pai ba nang asol ba boss ble o jagawo bini bakino o controversy bo surungo kubuno Victoria nung viral ngarok selalia di hunukapal nung tag by koi bar viral nungka wan suku denai wan suku denai Puila sikang adam hini kroktabini ex tiprubo viral lengkhwa 13 din ke sikang no salka relationship habo hinai afurbo public rok by onek memes rok slamjakha ngeti sham by kagei wan sabai choli wo hinai viral lengkhwa public rok by troll khaijakwa tabukai kotisa hai no hai ani busai Sekgui hini bunyambuoi viral singkhwa papre o Victoria aske fem mangkhaje nai nai ke bini buskang o Thomson bai phana misrum sik engi thango hai phana ijjato ni Thomson bai ni slai onek sakawo tongo tangin ke sini Thomson bai chuak nung nungi Facebook ko simi kubor bari phano bore elo thangai buino nungtang ani bernu siak hini buia hanke o Victoria ni kaisa Instagram stories viral इंजक नुखा आज शाम 7:30 में लाइव आके सब कुछ क्लियर कर दूंगी Stay tuned my people hinai hanke bini omo high stories no nugui ang pura nasing sukka bufuru live phaino hinai live roast khaina bagai te ang mawan sukka
Wah, Victoria ni bude people tongba hinai. Victoria ni bude jonota rok tongba hinai. Mana bini fans rong bo clear ke paisa paina hinta. Abu no wana kata ang. Oh Victoria ni tamu telen nonu gay. Public rock bini fan ng baik na. Oh buji kai ko. Amo hai type ni reels rock nonduk ma bai no. Bini fan sing baik na ta baksa chila rock. Fia ba hai fan boss han jani 7:30 wa live phailia. Saiman liya ta juak nungi fake di mendra ni live ni thui tongkha. Na police bai di fai romui tlang thang bai jakha. Thik garib le tangi ge boto kroksa gangsta ble. Jeffrey bano police bai rom jak manu bo. O Victoria aske gangsta kotorung khaje. Nai bai di ko buni live ko thangai. Warning rock bori uyo. Thapra da sana muchung hinai. Hanke Victoria ni dol sawi khnarika. A bringo brok buman reason. Chilani bagi walaioi o boyar chapri kotor ni bagai. Berai sing bai kok koto sao. Abi se bujago Kokborok se mayafo. Priyanka English satero. Tangma se Kokborok sai tongkha. Wah ni no kong ni mode thanggan ke Kokborok maya chiranya norok buai. Kokborok kok man riwi dikai no kokta. Chilani bagi wala tiafo. Hanke a video ke tangai sidi kok tongsa. Neng da ani besai no seknai la chia deneng hinai. Bunti kok hino nong abas se ulta palta ha. A chapri kotor ni bagi norok bulai a koi viral engai. Tabuk bui be meni jagi matong na blasa ha. Norok bono jesa pan inda hai fano bini demand tabuk onek chole uitongo hanke aborok no kare boji tabuk Facebook rok no buji mani to bo short film khai famous engman slai pano o Victoria bono hosani horono pura double famous la america tipra sarok tabuk o boyar no ke masapano sinia krika hanke norok nukbe kana ble Victoria ni power busuk abuna ang sana muchungo ke bo jodi famous na muchungi pano ngi mayangi tongkhe chila hanke Victoria relationship ba habu reels lamai upload khaidi tei buri hinke Victoria bai controversy di hanke ang kaisa YouTube channel o video nukha o je sekjagna chila boyar ni parents tei Victoria songbai bujak nai Priyanka ni parents bhai kok sai tong mani hanke a video Priyanka ni bini manokhe mukhang blur kherika tei boyar ni bu fanokhe kuno mukhang blur khailia hanke abo tang amti hino ha asing no blur khaina muchungke krenyo no khaidita tamo masano he khayo masano khaya banorok permission na khade agla ang burito na mo phiaba hanke komong khate kroksa brini kobor nogo buri tui thuna license sanai arok kobor bari ui tongota o lama beranye kobor rok hanke ama boisakte purnima o bisi kobor bariu fiaba omo hai brini kobor rok hanke maisingo bisi kobor bariu manen rok bujibe kene blek ka hamkino tangi abo maisingo bisi kobor bari hanke social media rok omo haki kabai video rok dijak nukai hanke no jeng to jotono saiman thang omo tamani bagi kap teita musa chilani bagi kap khwata kap de nono kap nono mana khaya hai fano online nogo phai omo haki kabai ta phunuk phaide tangi inke je online no phai chilani bagi kap nei rokni mukti ni kunu value kuringi thango boto wansukna social media bui ano kamjang nukai hanke attention gebang rinai hinai fiaba amti rok nukai hanke bui khairok nano karai musi munayo buji khara kubunya ajkal ni bor rok le nang nung yang ne rengbai sukano